pengajian sengkang malah mun parle mun pengajian nih kak nakin entare ngiring soon rabuna coba nagi orkes yang cinta usah kak apa pahalagu sa atas yang ku harap tiada mungkin kembali bila hujan turun tergugah hati ting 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 ting. Ini karo sing ngode sik mbane ka kompuya gedung bah ngocai budi kababaan tak ngatela kada eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah la ilaha illallah bumi ngulok saben are tak korang sapono kale manusia benate ngate tak burung sepekan mate la ilaha illallah La ilaha illallah manusia siang malam tak ambu sena bangtunya kapan eto poetana tunyana ikala laenna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah seiki bahkan jaran bentusa seikala ko ta'aromasa depak kakopur akare kasta abelia abta bisa La ilaha illallah Allah Ontong ongku se andi potra bisa pengetahuan agama ben malam Jumat Salasa kakuburan Yasin nang ibaca la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyaikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, secara khusus guru Batan Kaula, juga guru pada ajunan Sumulja Kiai Haji Bustami Bazar, sesangat Batan Kaula hormati, Batan Kaula amul jaki. Terjukan guru Batan Kaula sareng guru ajunan Sumulja Kiai Haji Musannan, juga sangat Batan Kaula taati. Terjukan guru Batan Kaula, guru ajunan selain serabu kesempatan mangken, ajunan Sumulja Kiai Haji Zainuddin Bakri, ajunan Sumulja Kiai Haji Saifuddin, ajunan Sumulja Kiai Haji Al-Humaidi, ajunan Sumulja Kiai Haji Muhammad Anwar. Benda seteja para kiai, seteja para guru sampun hadir. Nyuun saporah tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena Batan Kaula tak oning da asmaipun. Namun meskipun Batan Kaula tak nyebut, sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat dak seteja sampun rabu. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, secara istimewa pemangku tisah soko benah tengah nggih. Soko benah lau. Oh tak perlu kan tuh. Mungkin salah to. Jaringan sini kamu tak patin oleh tara lo poden. Gua lekuk mun la abi nerok kan tuan la tak kira ko lepai. Ndah jandai ko. Tak apa kok. Pungkos iki bamole namanya. Terjukan pemangku Desa Tambrulau beserta seluruh jajaran tokoh masyarakat, beserta seluruh jajaran para sepo, terjukan tak kalep pengundang Kiai Haji Ali ben seteja para sepo selain sehadir kesempatan mangken, sahibud dakwah wa sahibul manzil Ki Kak Dinto Ibu Nursia, terjukan Bapak Sahrawi, terjukan tak kalep Ananda Mas Bahrawi, ben seteja jajaran majelis keluarga epon sekesempatan mangken abadaki acara Saibu Arih dari almarhumah Arni binti Abdurrahman, ben seteja almarhumin almarhumat keluarga besar dari Pak Sahrawi Ibu Nursia seampun seteh, ben seteja keluarga kaula ajunan seampun seteh. Kala ben legi adikir areng sareng mangken insyaallah pada selamat pada esaporah pada kenging rahmat amin Allahumma. Sepertama ngireng Bapak Ibu kaula ben ajunan amucih ben asyukur ka Allah cak bu ambu sampai samangken kaula ben ajunan sareng Allah paringi iman ben Islam secekak ida de ben iate kaula ajunan sekak dima kala ben iman ben Islam kak dinto kaula sareng ajunan bi Allah cenci bekal teti orang selamat nang akhirat. Tore sami-sami anyu on adu ada ka Allah semoga iman ben Islam secekak ida de ben iate kaula ajunan kak dinto tak ibut cabut tak elak kala asarang Allah sampai kaula ben ajunan abali dak ka Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah amin Allahumma. Ngaturake selawat ben salam da ajunan sumurja Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apana pamik parlo setiap perpanggian sambutan ngaturake selawat, pidato ngaturake selawat. Mun parlo ki beda acara khusus maca selawat ala asyrafil anam. Karena ketika kaula ben ajunan masuk dak situng alam, se alam kak dinto nyamai kelaben yaumal mahsyar. Ning yaumal mahsyar kak dinto sareng Allah ceritaakin sateja manusia kak dinto amuso kak. Mungkin kaula ben sampian ben keluarga seneng ka bini lebur bini ka laki seneng. Tapi ketika ada pak ka yaumal mahsyar Allah sa'adabu al akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Selain orang-orang saja getako ke Allah, selain orang-orang seselamat neng areka dintoh make ben bini amuso ben anak amuso ben reng tua amuso sampai neng ayat selain Allah kak dintoh adabu yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Neng areka dinto bapak buruh dari anak, lakeh buruh dari bini, bini nyimpang dari lakeh. Sataja manusia likulli imri'in minhum yauma idzin sa'nu yughni. Sataja manusia sibuk kelaban urusan beng sebeng, tak ada pak mikir lakeh, tak sempat mikir bini, saya pikir karo abak tak kok tak selamat.
dalam keberadaan manusia pada buruh bersitung makhluk ke Allah ni kata buruh justru nyari orang tampru lauk takut beda orang tampru tak masuk ke surga takut beda orang tampru saya masuk ke neraka pasera Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asujud ibana aras mular dak ke Allah cepon Allah irfa ra'saka ya Muhammad angkat je ke kaki sadia bani waktu nak sujud Kanjeng Nabi tak kasokan ngangkat sera mun tak saja orang tampru lauk yangka dari neraka mun tak saja orang tampru lauk masuk ke surga Kanjeng Nabi tak kasokan ngangkat sera ibn aras samoga tepak ka kaula ben ajunan seebek tabi Gusti Kanjeng Nabi ke surga amin Allahumma makana kula ben sampean selawat nek kaman-kaman dibaca ka sampai ematur benih cuma solawat resa areh sampai bedebek to solawatan khusus dek Kanjeng Nabi saya nyamai bulan Maulud iki na bangki bulan Maulud ni ka sateja orang amolotan mangkana bulan Maulud ni ka kula sering ngabala iman kaman mun reng tampru lao bulan Maulud ni ka tak lempo ceki acemu lakar laking potongan kepak bede-bede senuku emek dia bukan cek fi kulli makanin makan ngalle ada bulan Maulud ni ke sebulan kula ben sampean kor la kasokan na waktu waben makita atana odi sebulan ka oleh na berkat tuap deer keng mun sampai sebulan benih karo nah sing make orang nyai ka pramila gak dintoh insyaallah kaula ben ajunan masuk kelompok seefek tabi Gusti Kanjeng Nabi amin Allahumma Bapak Ibu hadirin saya mulyaki Allah manusia salam metak salamet kak dinto tak pangki ketika bekto odi mangken kak dadi samangken gak dinto saja manusia gak dinto ala haddin sawa pada saya rasa selamat ada oning kak beda si bisa mesti aki kula ben sampean saya rasa selamat saya rasa celaka tak bisa iki na bangki pas saya rasa celaka tak ada oning sehingga kaula ben ajunan antara orang saya masuk ke surga ben saya masuk ke neraka ketika ki beda dalam dunia kak dinto tak bisa pasti aki marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum wa bi qudumikum iki atur ke abike makanya Imam Ghazali kak dinto ada bu sakak dinto manusia odi etunya kak dinto tak kenging andi penilaian coba dek ke orang lain bahkan sampai dek ke orang kafir kaula ajunan tak kenging andi persangkaan orang kafir kak dinto masuk neraka ni kata kenging kak kecuali orang-orang selakar jelasaki bi Allah masuk neraka contohnya Fir'aun kafir oneka kaula bersampean oleh ada bu Fir'aun neka ahli neraka neka oleh Abu Lahab oleh kaula ajunan anyataaki Abu Lahab neka ahli neraka ana apa sebab karena Allah seadabu di dalam Al-Quran bahwa Fir'aun Abu Lahab wa ashabihima ben kancana sekadua nih seraan korun neka termasuk dari orang-orang seapa masuk neraka keng mun orang seta jelasaki di dalam Al-Quran masuk neraka maka tak kenging anyataaki neka ahli neraka sampai dek orang kafir ni kaja pun Imam Ghazali makanya Imam Ghazali ni ada bu sakak dinto kaula ben ajunan tapangki sareng pasir asaos wajib andi perasaan ben penyangka orang kak dinto lebih bagus dari kula ben sampian ni kaja pun Imam Ghazali tabangki ben orang setuaan maka nak kena ngode cai pun Imam Ghazali wajib sakak dinto kira pikir bagusan ring tuari ya benabak sikit ngode mi bisa lek cek keluan ri ya sabajeng engko kan sabajeng nganyar orang tua lalu dia seketahun sabajeng mangkana bagusan dia orang tua mangki nak kena ngudah cepon Imam Ghazali wajib andi prasangka bagusan nak kena ngudah etem peng abak setua ya pikir bagusan saya ngudah dia mi bisa bang hei ada saya lakukan tu sabari dia engkau ki ojo na bulan berolah ciling reng mandi bengkang orang tua ngatela orang ngudah kudu aroma sebagusan sengo orang tani ni ngale kiai wajib andi prasangka kira pikir bagusan kiai benabak munabakku pada para tu nak ibadah tak ngakui ilmu keng la aconglet noro aki etre manja tak tahu ni karing tani
kiai ningali orang tani wajib cepon Imam Ghazali andi prasangka bagusan reng tani benabok si kiai. Ya Allah kira pikir bagusan reng tani benabok si kiai mi bisa kiai eng kireng tani ni ka ala kotusah ni kata itu les bi pangeran cek ringan tak tahu cek tusah kula si kiai lah tahu cek tusah kiai kalaku dia lo mending tahu mending tani kan tahu mending tani kan ing tani kan terus lurus yang lambang ini kang ngarik reboi tabunan padahal dia patakutun ini pagumet bi tatanggane kocak mi yare kak cek dengan beda patakutun nah harap apa jo mun beda patakutun aja haram ya si haram tak menengkok sing akan sapi sing akan dena kok ya nyamala ring tak tahu lagi kak tetik cang ring kiai cemuk Ghazali orang sandi ilmu anilai orang sebiasa setandi ilmu fokusan orang biasa mun ngaring tani nggak sampai ni keaman kak begitu seni kata etoles jaringan tak tahu jak tusa serepot seni ku umik nggak gula ni ketokang jak haram ikalako benar ya kak mangka lebih nggak mungkin ya Allah mun senya mabuk siat ni kan mun maksudnya tak lambak kak mungkin sebanyak agak jerbu siat kula kau jangan kaporeh di boarding mobil sebab iram penang pada ben mungkin ni kata kau tak nyapok mobil bayi luar gula sepedaan ke dalam pah eki boleh buat iting songai kak wahai buah-buah dereng binik man di cung sampir arem-rem ka aing gula pulan lebet di atas pah mancung cak dengan sampir becah pah mancung nan lembut kapi gila kaki bo kari kelompok kaki sampai udah aja dah abu ya Allah tetap ini meleke je berna jang gula saya muntah atau lemit semua iman benih marah buk benih tak oleh mandi rok le kekeng mun mandi usaha aki saya ngaleng dari tempat umum mun sampean mandi tinggal jalan kau tu siap risiko mun bedereng lebet nyilem tapi mun selebet kelompok grup namantan ro depak depak ke konco ngambeng sampai ya Allah tapi bahkan dia pun Imam Ghazali sampai ningale orang kafir ni kata oleh neraka tak genging kak karena neraka tak neraka ni kata bangki mangkin ni mun mangkin ni kesera saya masuk surga saya masuk neraka ya ustaz terus saya masuk surga me temu ya pula ada surbanan juga mun pahas surbanan nikah masuk surga ka ambus apa jeng boleh surban begitu tak bangki saya masuk surga mangkin kak saya celaka tak bangki. Makanya Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi menyatakan innamal a'mal bil khawatim. Bangki selamat tak selamat manusia ni ketika sedah pabanyakin sampean gak dinto maksiat pabanyak itu saka Allah yang ketika sedah bah adabu la ilaha illallah pas sedah maka tu sasanya banyak ni keancur esapora bi Allah husnul khatimah tak burung bekal masuk surga ibadah tak ambu kula bersampian apa asa tak beng tobeng sedekah sepen bektoh yang ketika sedah iman na icabud bi Allah tak ikiba kalimat tauhid yati kaula ajunan mate kalaban sul khatimah makin ibadah tak bu ambu tak kira ongke dari neraka Allah subhanahu bah beda nyampit oh ya munda ya karena ya mayu ngecok kedua kapan mati aku lekuk lah macam la ilaha illallah justru kula ben sampian kalak mangken pakon cek bu ambu taat pakon ajawi maksiat polan saya pertama sesete tak pangki bila sesete sampian kan kata pangki seminggu beri hari Jumat turunan rampak balik papan bagi laku ka antri lampu merah cium dari budi mate lema tempat keng cium mate atrek nyium sepeda santak gedu mate tak keresa cak saking ngobde compo mi pola keng sakit orang sepedaan ka antri lampu merah keng mula depak kebekto na sete tak bisa tak aroma saka cak saking ngebut pola mi marga keng bulan ngebut tetabrak neng etabrak mula depak kebekto na mate makanya kuda bersampian kalakuan bagusnya kajak beng tobeng tak pangki kuda bersampian bila saya mereka tak pangki senomor dua mun pah kuda bersampian oh ya munda ya mayu maksiat kapan mati adikir ke Allah kuda bersampian salah tak temu jak saya bila senomor dua orang ni kamu tak biasa adikir mangken ketika saya tak kira adikir kak tak kira mun pah beda orang ngocak oh ya mayu kana setia makin ngecok pada setia makin maksiat pada kapan mati ngucap la ilaha illallah isapura kabi bi Allah tak bisa mun tak biasa adzikir setia tak kira berzikir
Mangkana cepon ulama, mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Orang mun kalimat terakhir la ilaha illallah pasti dia masuk surga. Polan mun bisa ada bu la ilaha illallah ni kan nunjukake orang ni kare saarena bagus. Mun tak biasa zikir tak kira, tak usah saya gak bahasa la ilaha illallah. Keluar dari kantor boy sampian, kepak tengah nabi setengah. Mun tak biasa zikir lain saya keluarga. Mun biasa zikir kepak Allah, siapa ngecitra apa kana? Ha. Coba selo biasa zikir kepak tengah jedor kerman corok pate je kok. Minggal to kerman corok, sebiasa baca benedik. Napa boleh saya kak? Napa boleh saya tak bisa. Pramila gak ditocak bambu lah kau bagus kak. Arapa? Tak ipangki kuda ben sampian saya nabila. Keng mun la usaha bagus atok bila apa saya pasti husnul khotimah. Amin kau teh. Kisah ke teh. Mantar pada bagus kapi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor 2, mun la biasa ala kau bagus. Biasa zikir keti ajunan gela. Kan la biasa zikir begela tak bambu. Pan saya kempang lesan ni nyebut zikir cukan karena cepon ulama matan nas ala maas. Manusia bekal seteh tergantung kebiasaan sehari-hari. Mun tak biasa zikir ca arab kak. Makila etal ken dikir tak kira gelem ada bu dikir ni kamu tak biasa. Keng mun res are na biasa adikir, setan insyaallah pasti adikir meskipun tak etal ken bisa lain. Anapa? Karena matan nas ala maas. Manusia bekal setan tergantung kebiasaan di dalam res are. Jelas iki? Mangkan apa biasa? Tapi insyaallah meneng matu niki insyaallah husnul khotimah kapi. Amin. Neng matu neka salat ejaga beda acara adikir. Napa lereng lamba, mun lamba mi tak ada dia bujuk kak. Cak re saaren ni zikir tak buang bureng lamba. Allah. Rasa zikir keng berhubung reng lamba bani Allah. Astaghfirullah. Apa? Warallah. Anan siapa je kana? Anang mesti ya teh. Warallah, naraja ya iko. Pora Allah ni ke asluhu astaghfirullah. Jangan nak kena santre hudifat pasoro pora Allah. Maka dalam buat makai pora Allah ni tadi bujuk kan? Arapa? Mik tadi bujuk makai pora Allah ni kalakar king tak ada semale enna tak oning ngapora Allah king ate na loros akhirnya tadi bujuk paratu kan? Eki na bangki? Mun reng set tak kira bah banyak berki bulan Syawal bentar kepe di bering ruang. Cek lang cumpok saya mati 150 sebulan kak. 150 orang. Keng magi 150 orang saya mati haram magi situ ngada seteti buju. Keng mon seteti jerengkong rata-rata iki. Ong ku yang lagi bulan mangkin beda lampu ni kak. Jauh saking pada lampu ngak lambak konan naro. Kita ipandi le teti entok pampa. Itu ngak mati boleh teti entok jerengkong entok le beda teti kata pampa dia. Itu ngak mati boleh teti jerengkong entok ben kata le beda teti banyak injak hewan kapi sing mal macam nu. Keng bulan berde lampu kata cek pada ngajar rengkong lagi. Anami tak ada tibunjuk tak pada bi orang lambok. Orang lambok nikah zikir lopot keng atena bener. Mangken kula ben sampian zikir bener keng atena keleroh. Mangkana tak dapat karena innallaha la yaqbalu min qalbin ghafilahin. Allah tak nerima zikir. Sedikir kak dinto omber dari ate. Saya tak sambung ben tak ingat dak Allah. Mun bungkol mun zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Keng make tempo nak khusuk nah saya berkeluar ku tak sempat milih cukup sejak rajaan. La ilaha illallah kene bae berjalan. La ilaha illallah kene berjalan. Kapan raja bae sahabat tibi ya ada ndek. Ada benih kanto kak, benih kanto ada sebanyak ni ke Indonesia kak. Mun hitam beru tak ada pidana. Pernah mira kak dinto Bapak Ibu hadirin. Kau leben ajunan dalam keberadaan lengki katimangken azikir areng sareng insyaallah zikir areng sareng katimangken kak dinto tetilan jalan gempang kau ajunan ketika abal lidak ka Allah cukan asamu zikir manter sekak dinto badana amin Allahumma. Jadi setiap manusia ila karkeng le finar bupah mole pan finar. Setiap manusia kak dintoh salamet tak salamet tergantung sedah. Make mangken tak ala ko maksiat keng mun sedah asa la ilaha illallah. Make mangken tak ala ko maksiat taat keng mun sedah iman nah tak ikibah masuk neraka.
keng makela mangken kaula ben ajunan kak dinto banyak maksiat umpama pah seta dalam keadaan husnul khotimah tak burung masuk surga. Mun okorna mati kula ben sampean mi kutu ibadah karena dua alasan. Sepertama kula ben sampean tak ipangki bila setanah. Maka namun selalu ala ko bagus bila apa setan pasti husnul khotimah. Sepertama. Nomor dua, ana pamikotu kula ben sampean ala ko bagus adikir ibadah. Manusia kak dinto bekal sete tergantung kebiasaan. Namun biasa ibadah bekal sete dalam keadaan ibadah. Banyak orang sete ni ke abajang, banyak orang sete tempo nang ngaji, banyak orang sebelum sete ni ke adikir, banyak orang sebelum mati apa suan. Tergantung kebiasaan nah sehari-hari. Pramila kak dinto cek bu ambu lah ko bagus, cek bu ambu ibadah dek guste. Pas Allah apa rencana? Beda dua cara kan. Nika mun ikalako bi kaula ajunan bekal sete dalam keadaan husnul khotimah. Mantar bisa ngamalaki amin Allahumma. Dua cara kak dinto sareng Allah Subhanahu wa taala itulis dalam Al-Qur'an tepatnya pada surah Al-Fussilat. Allah dabu sakak dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dabuna ipun Gusti innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang selesan gampang nyebut asmana Allah. Tapak Allah. Ada bismillah. Mari ada alhamdulillah. Cuman jak gula ben sampean nampo ta balik. Asim nika sunat alhamdulillah. Imun saya biasa kan bani alhamdulillah. Jak alhamdulillah biasa namanya kentok. Dud alhamdulillah penyakit keluar. Hasim patek capa rasana engko eko. Se alhamdulillah ni kamun asim nggih. Kanjeng Nabi ni ke asim tapi tak awai. Asim ni ke binar kan. Orang ni kamun mari asim ni ke boten sehat pole. Sementara awai ni ke kantok. Mangkana Kanjeng Nabi kak dinto tak toman awai. Ni Kanjeng Nabi tak toman eteng ke ilala. Mun kula ben sampean kana mulai ki kene sampai banyak tena lala pun. Ni bisa lala atai kamu pula yang kuisi bila lala gini. Kanjeng Nabi ni kalau toman eteng ke lala sama sekali. Kan lala ni ke hewan kotor kan. Lala ni ke ende. Ke bagus ende, ke pacar den ende. Makanya Kanjeng Nabi tak toman eteng ke di hewan senyum lala ni kan. Jadi mun asim kak dintoh alhamdulillah sini kan. Semerengakit yang sunat nyampit yarhamukallah. Si asim bahaju boleh yahdikumullah. Cuman pada tak mungkin pit sampidun sini kengkil alhamdulillah ni kengkil. Anjak bahapia suan pahara sana nen tenada cara sana kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lesanna kempang nyebut Allah. Atena kempang engak dak Gusti. Kati pasera, kati ajunan nih. Lengki nik kane kanya mana sampean nik asampung dak Allah. Mun beni pengajian kak, saya semai ngak Allah, saya nyebut Allah iki napa ki. King polan pengajian nika nyebut Allah mangka nebi setan kula ben sampean ipasengkah. Mun nya pengajian sengkah. Apa? Bi setan. Mangka tadi Roma kak sarween. Sengkah. Ceng Roma ni ke beda setan kak. Desim nyaman. Desim ni kasi aja ke kula ben sampean ibadah erok compok mangkana apa aja ngah berre ngaji ya berre mangkata sarween berre mangkata masjid berre. Ni ke bi setan saknya desim. Desim kak beni Hasim. Hah? Oh benar yang bermula nang kok dulu. Benih kak Hasim benih Desim. Langker ni ke beda setan nak. Benih langker ni ke benih. Tiap langker maksudnya. Serah khonzab. Ni kasi aja ke orang abajeng kasi. Makana kula ben sampean abajeng mun abajeng king pikiran tak engak abajeng. Makana oleh kula ben sampean tasahud akhir saya baca Fatihah. Arab patah sambung. Jeding beda setan nah. Pasera walhan. Ni tukang agang kula ben sampean audu mangkana pah was-was mang-mang. Mari agemi akela ingat sing metok ekelai pole ingat sing metok ekelai pole. Cakok sekeng mun tak buang bure kae.
Mangkana sampean mun ngatengah malam empuk-empuk je. Mun kol telok malam masuk kelim jeding pah macam beda orang kelim. Bak tu ditanya akih buk. Dasim kaki. Walhan ngakoh. Pola tebak kamat tuan ni kedug bencanteng le sang. Kadang ke mun pengajian sengkang. Malah mun parlo mun pengajian ni ka. Nakin entare ngireng soon rabuna. Coba nak orkes. Yang cinta usah ka. Apa? Pahalagu saya atas yang ku harap tiada mungkin kembali bila hujan turun tergugah hati. Ting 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 ting. Ini kalau saya ngode saya mbani ke kompuya gedung bah ngocai budi. Kababaan tak ngatela kada eko. Alladzina qalu rabbuna Allah. Orang-orang selesan adabu Allah. Atena asampung dak Gusti Allah. Thumma istaqamu nomor 2 istiqomah ay ala syariatillah. Ajaga pajang lema bektoh mun sempat ngaji Quran, mun bisa adzikir tak eto bengin pas Ramadan tak toman luang ala ko kafokusan katatang ke tak sengkah tatang ke andi acara ientaren pada ben mangken deh ni kesampian kak gara-gara na acara ni kesukses kula make kak kantor perjalanan telot jam keng mun sampean tedek rabu burung pengajian deh iki dah bagi mun benih keng sampean bagus makin tak kira ntar kak kantor anu napa ntar kak kantor tak mun lambek zaman live keng parlo deeren mun makin deeren tak abi ka abi eman kak diman me entar sampean keng atena sampean bagus kak mun benih keng atena sampean bagus haram tak kira depa kak kantor ben mun benih markena sampean entar kak kantor pengajian di burung kak kula make telot jam kak kantor perjalanan keng mun sampean tedek rabu burung pengaji enak dungka-dungka jauh make tedek orang kula pak guna pidato. Hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Njok ring jelau pah ngocak tak beres ni kok. Akan tong dak ke Allah istiqamah. Istiqamah ni kata buambu ay ala syariatillah. Ala ko syariat Allah. Pasbi Allah jawaki. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka bekal turun dak ke orang-orang selesan adabu Allah. Dak ke orang-orang seajaga syariat Allah. Ketika orang kak dinto ampun saya dalam keadaan sakaratul maut malaikat turun kapi make tor kadang beda orang saya tak panggi keluarga saya kak mati katibi keng mun dua ni kak kelako make saya nak katibi pasti selamat make letretan tak nalken make tatang ke tak nalken kalaban la ilaha illallah malaikat saya turun pah aku to ego pengkanan alla takhafu sampian cek takok ki alal maut wa ma ba'dal maut cek takok ka mati ben ka perkara samarena mati sampean bekal iba selamat tak wala tahzanu ben cek ko betir ay ala ma fatakum dak perkara saya tinggal lagi sampean cek kira pikiran ka sabeunah bi nak potona sabeunah tak kira rebuk sampean cek kira pikiran ka anak sampean bi Allah atina iba bagus wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun pas bi Allah papadang gembara swarga sebekal tempat tibu dan akhirat mangkana cek heran mun bade kiai sete kak dinto misem kula ben sampean pah ada bu misem kocangnya beje itu bu sakit kak Kanjeng Nabi seada bunya ben ka itabu ka alfi darbatin bisaib pada ben kolek ni ka caca saibu kalih cacaki sekalian misem ketika gembira swarga papadeng tak ikrena tak ikres saking cabutnya nyabah saking dari pernana swarga ben saesena ka manter pada paningale kaula ajunan sebelum seda Allahumma mi tak mi semaka cak dengan bidadari ni kecepon ulama obung sawas situng salembar obuk ni kala papadeng karing tampru lau obung situng orang tampru lau seandi raji kalau pai karajina keng pah inga apa tina bidadari pada tak oning make gula pada penasaran kia ka yang ku mereka tela sampean pada tak tahu Kengelum kitab cerita aki bidadari ni kacopa namun acopa kata se aing tase ni kata berburung si Aceh naka bi Kanjeng Nabi buaki bidadari ni kamun sampai ada aing nyenom ngak ni kene bah yenom bismillah ya keng contoh ka haji yang munding sampean ni bakal beden
Mundi gulir rojak di gulir. Orang ngocak pidato sambil mikir nih, kejak sikit ke sepeda motor aja jalan. Mun sepeda motor aja jalan perlu bensin. Mun sampian kan sepeda parkir kan. Bidadari ini kemun ada orang Kanjeng Nabi ada bu saking dari koningah bidadari sampai neradeng kak neradeng bidadari ini kemun ada aing dari lesan saiki di kebebe ni kapadeng mun tambru lauk ben para ben apa aing dari colok si kebebe padeng ya keng jaga nate edu ngajailan ya ni kak bidadari kak malah si tungreng laki ni kemudian cepun Imam As-Sawi Quran malah bagus ni ke si tungreng laki bisa abi nih saibuh bidadari bamba apa ngocah jo mun saibuh je apa sih masa ngasih lebar kok pokong pada masuk surga cak si lebaran gue laku kan asarungan beriale nyaman sekembang sing kangki Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Keng, mun laki bini nikah pada masuk surga kan? Sampian ben rajin pada masuk surga. Maka rajina sampian nikah saibu kaleh ki lebih ratin dari bidadari. Maka bidadari ini cuma sebagai dayang. Sampian raja rajina rato bidadari cuma dayang. Maka namun beda orang akabin ni ketua aki mentir tetia cucu sampai ke akhirat. Kan kuleban sampean sering mangke bodeng atu aki mantan tor kadang itu aki sampai tua. Mari kita doakan kedua mempelai mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Mun karogan kakek nenek, mun kakek nenek atelak sing ngasa kekarena siapa aja. Cek kakek nenek manter sampai mati tak asa pesa apa. Amin Allahumma. Dan makin beda selamatan mantan juga thank you kan. Ya pun makin beda selamatan mantan juga. Pasal Ustaz Bahrawi saya rasa arah jengki. Ni kata itu aki menter teti cucu sampai ke akhirat karena mun teti cucu lagi bini bidadari ni cuma daya ngetok rajin si teti rato selake si teti raja mangkana orang ni keakabinan makilah tua mun la tua balake ben babi ni ku beda parlon asli cuman makita ada parlon tinggal ca atelaken arapa saya ka parlo mak lepak kun teti lagi bini sampai akhirat ya mun la tua ada parlon apa parlon balake duit lah ker babi ni depor makita dung abolong jang balak ke ya deh makita petaki melo bisa kok babi ning nyampir doplok langan lain buih gor jelong gor ni kok sampai namun la doplok tau ra apa je kerso dek remah ya ker je tak masuk kok ingkel makela kerso torot saya kepenting mak le pakun abolong sampai suar. Jadi orang-orang selesan adabu Allah istiqamah ala syariatillah ketika saya janji aki bi Allah malaikat sebakan nalken kaul ajunan amin Allahumma mun la malaikat senalken kaul ajunan tak burung boleh bukan husnul khotimah ka iki kuleban sampean kala etalken bi tatang ketaking maklene kay kasangu mangkana kapan saya akan bi kanji nabi pakon lakinu mautakum bi qauli la ilaha illallah mun badereng saya antara sampian kapi talken cek kolopai kala bendebu la ilaha illallah mangkana mun badereng saya gak cek debu lain ko pinggan dikap la ilaha illallah pasti saya norok bunte ambu kak makita etelken pada jaga bayi tak akan delain kantor kadang ring saya ini kayen tari bini an pahitanya aki kakek engak kan kok kak kok pusia engak apu tina mangita engak bu tak usahnya tanya aki lain talken kalaban la ilaha illallah anapa makle kalimat terakhir la ilaha illallah mun kalimat terakhir ni la ilaha illallah maka cepon ulama sadaja tusani ka isapora hatta minal kabair maka tusani ka tusa raja sepenting benih tusa ka manusia tusa ka Allah pakumat ancor ketika kalimat terakhir la ilaha illallah kalimat terakhir la ilaha illallah nikah tak kotu abareng ben mate maka ada la ilaha illallah mungkin saya tenake di maurib tak panapa mangkana mun saya mati ni kala adabu la ilaha illallah ni kama kita etalken kopeng pada jaga bayi tak akan delain mun ki akan delain talken boleh
Beni ko tu aber, beni bah. La ilaha illallah bah miring mate dai. Aja ko tak RCTI je. Tentak ko tu aber. Mangkana nalken reng mati ani. Kata ko tu iyo nyeng. Kantor kadang mun sebiasa kan iyo nyeng tak buambu sekali kan. Salah tak buambu sekali pakajo. Salah pakajo kita petaki ka kopeng ah. Untung si mati tak engak. Ce engai geremak cedak ke sinalken. Mun nalken reng mati ni ka bukja je kaje buk. Dek kene boy kopeng ah. La ilaha illallah. Cukup senika. Kan sebiasa bah pakajo kan. Allah Allah njak nemu di melagu apa je apa nak boleh saya mati aja aku boleh saya beres ngidi ngaki merengis Allah amule sopu sampai asar tak ambu sekali saya beda jaga kapan asar ngara lesop bah ngocak kambuka kentebuk apa tak lemat teh kok mun tak lemat teh cekel mare bu ikan tebi empuk ke di ngempuk kecung santaan lagu naka Allah Allah opo mun kena sikat kali pengencat ben di kemen aja jadi cara nanalken tak usah aja kaje cek libeli mun la atoro bunte ambuaki ni ka ampun masuk ke hadis man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah qur kalimat terakhir la ilaha illallah maka kita abarin kalau ben seta ni ka masuk surga manter kau leben ajunan sekak dinto bedana amin Allahumma bon ibu dina boleh kak maka sambil kerja mak le beda online ada kita lagi kak manusia odi kau leben panjenengan makin kak dinto tada si bisa itu rain salamet pun tentada kak sejelas Allah ada bu sepaling muljam ku Allah orang sepaling takut dak ke Allah seselamat pasera urusan selamat beni urusan kaula ajunan karena selamat kak dinto beni epangki ketika odi tapi epangki ketika bekto abadi kaula ajunan dak ke Allah subhanahu wa ta'ala pasera seselamat pasera asau seasangu Islam ben iman husnul khotimah bekal selamat pasera sau sesete dalam keadaan suul khotimah iman nata ikiba mate kak dinto bekal celaka ken mun bade orang ngalaksanaki dua perkara kempang adabu Allah kempang adzikir Allah thumma istaqamu istiqamah maka bekal sete kala ben asangu Islam ben iman sakak dinto janjin Allah di dalam Al-Qur'an man tertepada kaula ajunan amin Allahumma selanjutnya pun Bapak Ibu hadirin mun mangken la sete beda tanda bahwa orang ni keselamat ki burukan mun ki odi ngamangken kan ada tanda selamat lagi lemangken mun sete beda tanda orang ni keselamat beda tanda nak orang ni keselamat napa punten ika beda tak ika beda sepertama pasera orang seselamat torain orang tamberuh mun bedereng tamberuh kak dinto sete tepak ka hari Jumat ota betepak ka malam Jumat sepenting sesete ni ka orang Islam kak dinto berarti keng selamat ya judana ipon Allah subhanahu wa ta'ala kepon pasera kanjing Nabi saadabu sahabat Anas bin Malik sajarita aki yurfa'ul adab amma mata yaumal jumu'ah aw lailataha mun bade orang saya tetepak ke malam Jumat ota besiang hari Jumat sepenting orang ini ke orang Islam ni katanda tak kira turas sadek keseksa kubur sama sekali mun kubur la tak terasa seksa maka kepon kanjing Nabi faman salima minhu fama ba'dahu aisar maka ia akhirat cung selamatan boleh menter tepak garing tamberuh amin amin Allahumma terus tak terus mati Jumat leku memangkin kemis kita kak beni Jumat mangkin Jumat budian thank you kak menter ki lanceng umur keng menter tepaan ke hari Jumat Allahumma bon nikah tante pertama bila bakto na malam Jumat ben Jumat ni kacaipun ulama ba'da maurib samarena malam Jumat ba'da maurib malam Jumat sampai sebelum maurib malam Sabtu pasir sesete antara bekto marin maurib malam Jumat sampai sebelum maurib malam Sabtu orang ni keng selamat bi Allah pasaya mangkana mun sampian kemis lemalem ko lempak pah kelenger tahan jeka mek pola ada pak kamarin maurib pedeki engki mun bisa jeka jebal tak bisa toro aki ka engki antara bi Allah pada selamat kapi amin Allahumma marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum wa biqudumikum Kiai Haji Mujibur Rahman Maulaya salli wa sallim daiman abada
على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah. Iki guys. Pon, ikatan deka. Pasal sesuatu malam Jumat atau besok hari Jumat tanda orang kat dintok yang salah. Mertung ni kak, torai. Senomor dua, pasal na. Orang sesuatu ketika sesuatu kat dintok berdelok tanda ibadah nah. Gih. Pasal orang sesuatu berdelok tanda ibadah maka orang ni yang selamat. Sepertama, irkul jabin. Dia ini keperluan. Sesuatu ampun. Keng dei na becang tak kutu melwakili kak pah bes ngermes perlo pada ben ektes aing kasa maka tandene kecapon kanjeng Nabi bikin husnul khotimah. Nomor dua wadarful ain akilin aing tengal set ampun keng tengal la becang mun perlu sampai akili aing tengal tanda orang ini keng rahmat Allah subhanahu wa taala. Nomor telo wantisarul munkharib elong ni kapah sekar kak elong bah jen raja ki oding biasa keng kapan mate elong kapah sekar mun ki oding lakar la mergeng mati mergeng nyaman apa kun kak ki oding bah tangilong si jeling ra hari asli mergeng bagi kan ni kata ning ki oding biasa elong ah pan seto pah sekar mergeng dan ni kacepon ulah cepon Gusti Kanjeng Nabi tan deking husnul khoti irkul jabin wadalful ain wa intisarul munkharib mun telok ni kabada salah situ ngasaos tanda orang gak dintok yang selamat ya junai pun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Senomor telok pasera orang sesete dalam keadaan syahid fil akhirah ni yang selamat. Syahid ni kabada syahid itunya malolo perang ala benreng kafir keng niat tebeni akhirat ni syahid itunya ya akhirat masuk neraka. Bada syahid ni ketunya akhirat itunya syahid tak usah pandii langsung kofuraki ben kalampina sebededera nah ya akhirat masuk surga pasera nikah syahid perang kalaban orang kafir beda syahid akhirat manoloh itunya lo syahid artena wajib pandii wajib puntu wajib pejengaki keng akhirat langsung masuk surga apolong ben orang sa perang fi sabilillah pasera banyak orang sesete ketika nyari ilmu man mata fi talabil ilmi mata syahida munduk pah seta surga deka. Nomor dua pasera man mata tulqan mata syahida pasera orang sesete dalam keadaan rembi sete embuung mata syahida maka orang bini sesete aranaan japon reng bengkalan rembi pah embuung sedepa umur maka mata syahida syahid fil akhirah orang bini sesete ketika rembi tak burung boleh langsung masuk surga Allah subhanahu wa ta'ala. Injo mantingkan menter tak sete tangki kak menter sete malam Jumat boy karena ni serana angka injo man nikah sebagai paenga bahwa ketika orang bini set ketika rimbit nikah tinggal jak dari pikiran umpama bawa sekak dinto karena kak dinto tanda sampian sesete naraj serajina set ketika aranaan kak dinto tanda king rajina sampian bi Allah ipa masuk ada swarga. Amin Allahumma. Pasera boleh orang semati set kak dinto man mata bil hadam orang semati ekelece perkara berak insyaallah fi makna al-hadm orang sekelece berak nikah ketabrak keker dari Malaysia bangunan tingkat berpegagan nikah insyaallah syahid fil akhirah. Pasera boleh orang seseta al-mabtun epate bi tabung mun lambok nikah beda penyakit ku lagi engaknya mana penyakit kelerah tabung bero sakit pah sampai ke pate nyaman kelerah mun makin mun tabu bero sakit ni keng kelero benih kelerah keng kelero ibu anggalan sebanyak menikan tu insyaallah tak ada. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pasera sesete keraben ciri-ciri ki furka dintok yang selamat ya judana epon Guste. Seterakhir pasera orang seselamat ya akhirat. Pasera orang sesete dalam keadaan selamat torain mun bed orang sete pah bi nak foto na iya holen bi nak foto na itu aki bi nak foto na selamatin pada ben mangken tanda sesete kak dintok yang selamat ya judana epon Allah subhanahu wa ta'ala. Beni canggu dan Kanjeng Nabi saadabu
ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya laulal ahya lahlakatil amwat la anung kunung tu sana raja tu sana banyak kelerona ke Allah ken ketika seta bi seodi pah itu aki pada ben mangken enyo na kisapora pada ben mangken iya hole pada ben mangken maka seseta kak dinto bi Allah Subhanahu wa taala isapora saja tu sana mun la tu sana tada maka tada boleh kena kecuali suar maka diten kula mangken bengal nyakseen almarhumah Arni binti Abdurrahman kak dinto termasuk orang-orang seselamat ya juduna ipun Allah Subhanahu wa taala mi pangki jak selamat mangkin keluarga adua king oleh ketika dinto ajunan sedaja bergelak nyumpeng pamausan zikir pamausan tahlil pah tuan rumah ki asodeko de panjenengan sekencerna ikere maki de ka almarhumah Arni binti Abdurrahman maka ibu Arni kak dinto sateja tusana mangkin isapora ben kencer nabi Allah etambain kalau ben sabenyang pamausan ben sabenyang sedekah saya toraki de panjenengan insyaallah tak burung pole pecrah selamat bunga ya juduna ipon Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma semoga sateja hadir kaula ben ajunan bingkengan ketika saya tebi nak foto pada itu aki amin sehingga umpama kau leben ajunan beda tu sesaiki besete beda kekeliruan si kita esapora keng mun bi nak foto enyo onaki sapora pada ben mangken gak ditu kemet tu sakaula ajunan si asal kau leben ajunan eseksa insyaallah iyo be esa beda ke tempat si tempat kak dinto enyamai raudhatun min riyadil jinan mantir sekak dinto beda na amin Allahumma Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah sanaos kalaban keberadaan singkat ya sejam gak beni singkat saya mun kurang pelangun jeng boleh kayak senaus keberadaan sakoni saya pada pak semoga bisa kiki cai pun ring bengkalan ni pola bisa ia melaki amin Allahumma kordua gelar orang ahli nyebut Allah ahli adzikir terus aja ke syariat pasa cek to bengi pejeng cek to bengi bisa sedekah Allah sajanci kaula ajunan bekal etal ken bi malaikat ketika seta mun la malaikat senal ken tak burung boleh kaula ajunan bekal pecrah amin Allahumma sekak dintos bisa pada pak orang ben lebih nanya on sapora setada betis epon mana bi beda bener dari saya sampai yaki kebenaran kak dinto mutlak fadl dari Allah Subhanahu wa taala mana bi beda salah beda keliru dari saya sampai yaki kekeliruan ben kesalahan asli umbar dari keendengan ben kebuduan beten kaula pribadi nyuun sapora ben nyuun peleresaki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh